So tye jami mukene ma we really need to say sorry to ourselves. Wakwayi wunu kica kekenwa. Waye wunu ni dong oballe o. Pien niyeyo nyo ye aye acakki me nicango. Ka in pe iye, nicango bino ku. Lweny me succeeding in future should start now but lweny ma tye positive in terms of nongo ngec, kwan, medo rwommi, nongo lonyo i cingi, gin ma actually bene obedo atimone eno weki i anyim wadug calo nyangkole matin pien kare ca nongo wacayogi. Ca naka in ilwongo nying opoko. Poko dong otingo dong I caa ni dong wan aye dok kilwongowa. Kono kilwongi ni anyanya, kono kilwongi ni ngo. Kony. Ento watwero ao ki kenyo. Ka wakwano waao, waao. Acwalo cit i winye, acwalo cit, acwalo bed ki mar i kwogi wek doro. lobo obed yot, wek doro paciwa obed yot. Ma Baibul bene waco ni gum tye miyo. Wan Acholi bene wawaco ni gum tye miyo. Pingo pe ityel kor lawoti wek gibed acel ki jing giwot gicito anyim? Meno gin ma atamo ni pire tek tutwal ma ber an anywak ki lwak. Pien ka watye ka neno dikiwa, wacak neno ki litino ma watye kwedgi ki bulu ma watye kwedgi. Tim mogo maraco ma bulu tye ka timone, wagiko ngolo kop i wigi. Pe ngol kop. Kinen kit yo me konyogi. Tyel kor bulu. En moni ma dong ineno ni konye pe puli, tyel kore. Wek ceng ibed ka waka i kome. Wek ceng ibed ka waka i komi kekeni ni neno an eni we. Atiyo matek oweko ngat eni tin tye kuman. Kare ma anonge nongo tye agur, nongo timo gin ma kuman kuman kuman. I cawa ni tye gin president me Gulu University. Awaka ni eno awaka pa en eno. Ot lega kiwaco ni testimony. Bed ki testimony ma in imiyo ki lwak i kwoni cawa ducu. Ci anyim bedo maber. Certain context we need to move away from it including contents okene ma wan otingo wa bayo i yamo pien it becomes misleading misleading and it has become very destructive. Globalization gire obino ki mege. This global trend en me ma tye mere ka wot mogo en speed bene tek pol ba ento ka wan oye ni en global trend ni kong owot kwedwa kacel ki culture wa onongo anyimwa bedo maber kono iwinyo malik i it jo moni ma gin giwaco ni gin gilare o pingo iloko i kom culture. An amito ma en tamo ni en dong ebed kare ca pwod kong wabed kacel en kong dong ogam lapeny mukene ma an abipenyo kwede otitta ka marac i kalca ma megwa. Wiya po ci moro kwede mo ka en bene maro lok me telo dok laro lok adada. Ento ka dong ilar lok iloye dong co gony cati odongo boti. Kany lac, kany dong obwone bedo ber mada. Ber ka dong. Because to me this is the truth and, and we need to, we need to go by the truth. Mm. Uh, ka wamito wajing wabed wunu macalo kaka acel Yeah. ci waweko wunu Mm. tekwaro ma megwa. Yeah. Ma wanongo ni rac-ci ba, Mm. bebed i wiye ya, bed i wiye. Mm. Ento an atamo ni Luditowa ma guteggi ber gubed kare ki kare ka gonyo it dano tyen tekwaro acel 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 tyen practice acel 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 i tekwaro pa Acholi. Ca mukene nyo gwok kelo alokaloka, ca mukene kelo alokaloka pien ka pe kumeno there is this misinterpretation of cultural practices and values and beliefs ma dong Ingeyo ka calo bulu ki litino matino ma gidongo pe gimito jami matek ba? Gimito moni mayom meno. Moni matek-ki aa they will move away from you. Meno en aye opinion na ma tye very honest ma atamo ni atwero sharing ki in nino ma kuman. Pwoc i komi. An apwoyo tutwal. Apwoyo. Dong ka walulu kwede ange ni kobedi eni an awinyo ma bene ka omite ni. Akel bene cadenne ci gwok abikelone cokcok-ki. Ento lok ma tye bene ma ka gwok bene inongo gamone di ci atamo ni bene nongo in idano adana. Kombeddi eni wan wangeyo maber ni nyweno nywena ma tye i ker kwaro-ni jami madwong tye ka timme i background ma pe wangeyo but mukene acel iye ma dong lakwed onongo en aye ni obedo ni rwodi wek awacci tela macon dong atiyo ki leb man tela macon me ker kwaro calo lawi rwodi gwoko nyo ki timme kombeddi eni gin gitye ka neno yo me dano wacci wil ento an abitiyo i leb ma an aniang kwede kitye ka miyo airtime ki rwodi alip pyerabicel pyerabicel ma rwodi tye ka nongone ci dong cikke bene mukene tye ni mukene biluko ngeye angeyo in i ker kwaro Acholi kenyo bene mono ka tyeni wek lakodi lokke ka ma eni in ibicom bene iye. Angeyo ni myero openya ni in bene inongo. Onyo in bene inongo. Pien ni mapat ki timo enoni, mapat ki cene moni eno ma gitye ka miyone bot rwodi ma koko tye ni enoni kitye ka temo wilo, tye bribe ma gitye ka temo wilo rwodi kwede. Lok tye ni kitye ka yenyo wa rwodi mukene ma naka yam con onongo gin aye kom rwodi kikome ma myero onongo kiwirgi ento jo mukene pien gwoko nyo pi kero me cente onyo gwok pi tek wic onyo gwok pi wic ma lamal kinyonogi kidiyogi i ngom. Obedo eni dong awinyo kicako nongo yo mo kitye ka kelogi ducu wek bene gin gubed ngo part of lok en man ma obitimme i nino dwe aboro-ni ma awinyo dwong mere ata ma pe angeyo wel rwodi ma obibino nino enoni onyo gwok jo ma gubia ma dong gubibino calo jo ma onongo myero obed rwot atamo ni dong bibedo miya ki wiye ka imedo i kom pyerabic wiye abicel ma wan wangeyo ni rwodi ma i Acholi Sub-Region. Lakodi lokke en ni gwok in icom iye nyo gwok ka icom iye iromo gamone nyo gwok ka iromo gamone ci igamo ningo? Kibi deploying security i ker kwaro. Eno ni an an bene atye ki byek. An amito ikon igama eno ni pien statement ni me agikki ni myelo kom an kelo it an bene lapeny ni anga ma tye ka rweyo en jo ma nongo en tamo ni ber ki wigi macalo rwodi. Lok winye ni tela me lawi rwodi macon. En aye tye ka rweyogi. Romo bedo gwok ka dong telane nongo pe atye ka waco i kom lawi rwodi but telane gwoki jo ma gwok. I hope ni ngat ma tye ka telo lok me rwec eno-ni pe dok bilokke ducu dek acama. I hope ni iniang ka awaco kumeno. Kakare, kakare. An ka kiwaco ni nyo gwok tye cente ma gitye miyone ki rwodi, amito wai this is Uganda. Gin mo keken tye possible. Pe acomo i lok eno ni atye ka winyone me acel but amito bene awacci ni gin mo keken i Uganda tye possible pien an aneno in every sector ka ka ma jami tye ka moko kikelo cente it loosen everything but Rwot pe kiwilo ki cente, tam pa Rwot pe kiwilo ki cente, tic pa Rwot pe kiwilo ki cente. Ka dong wacako jolo cente me wilo tamwa, me wilo lokwa, me wilo ngecwa, ci dong nongo bal. Unless ngat mo ogite nyo gwok ki London otamo ni kong dong en dong edwok dong acel i kom acel me apar-ne ento dong ecwalo ki rwodi ci dong etamo ni eminigi airtime that is okay. Ngat mo keken twero timo gin meno. Ento ka tye with that intention, medo lworo i koma ni watye ka rweny anyim. Moses owero ni tala ki jing pe i lobo-ni, kare bikato dano bene rweny. Ento waweko wunu ngewa maber. Man bene wek an acik in, ni ka wabikwo, wakwo wunu wa ci diki wan pe wangeyo. Kodi kwo ma luditowa tye ka kwo wa gingeyo diko ni is wrong. Pien weko pe gubiyubo ngegi. Ngeyo peko ma bene dok tye en aye kit i kwedda bene mo ma abitimo con en aye ludito dong tye ka neno calo wai gidong ki kare mo matitidi me tyeko jami mogo ma gin onongo pe ginongo i kare me bulogi. And, and that is wrong. Yeah. Amito wacci ni Lacwec mucweyo polo ki lobo ka owaco ni kong dong ilanyi en in itamo ni kong dong icam gin ma nongo kare ca pe icamo weng-ngi itye mwaka pyerabicel biweko ibikwo ibito ki mwaka miya acel abicel ento mwaka pyerangwen wiye angwen mudong eni Ibideno can mo ma balo wiu. Diki ngat a ngeyo pe. Ka wawoto wamanyo ngec, wanen ngewa, oweko wa i motoka kiketo cide mirror. Nen kit cide mirror tidi kwede. Cide mirror tidi ento gin ma cide mirror kelo ka maleng. Papatte tye ma cel en zooming oweko ka ineno on the side mirror mukene kiwaco ni the object ma tye ka kati enoni Pe romo apyere. tye cok loyo kit ineno kwede onyo tye bor loyo kit in ineno kwede. Konyo in. Konyo in. Lok moni ni ka ma dong wao iye min gweno pe dong tongo bolo-ni, ibicako tongone ni dong icuto weng, kibidini security light-o nongo cam nen wa, nongo ber gimedde ki cam wa, that will become a problem. We need to go a little slow in many things ma wan watimo. Ento madit loyo ne, bed ki yweka, yweka ma pe nen pien iniang ngeyi tye maber. Ne wan watye ki ludito mukene ma ka itye ka lwongo nyingi wa in keken iloko yweyo nio. Pien itye ka wakke i komgi, itye ka wakke i komgi. Ento i cawa-ni watye ki ludito mukene ma ka ibilwongo nyinggi ber inang kado atona pien pe tye ka neno angec, tye ka neno en. Mukene bene awinyo ni dong gurwenyo ki gang gu abandoning families ki o gitye ka kwo ka mukene which is wrong in Rwot pe iringo ki gang. Kemme ki gangi iweko pire i wi anga? Kit welewa ma waderogi bene pe. Iweko pire i wi anga? There are certain practice ma we need to say no to it. We need to say no. But macalo Acholi, an amito wacone ni Acholi is bleeding. We are bleeding. We need to stop this bleeding or else remo bicwer weng wa i to. Ci dong wot. Pien ka remo ocwer i komi mutum itab in poto kedi. Tek in dong pe dong itwero clotting. To ni eno. Actually tye ka bleeding. Let's let's face the reality. Sector me ma watye iye awaka kany. An angiyo kwer. An lawo acito ka coyo kampuni ma mega mo acel keken. Yes. Twon opic madito ni wang ka ma en ma romo ot kwan acel. Pe nongo acwiny iye. Lulok keken. Pe nongo. Lurok wek awac kaman. Lurok pe nongo. Pe nongo. And that is a shame. An ki nino an ka acito calo i opic mogo pe amyero abal leb muna. Myero alok leb ma paco wek ka abitito gin ni atit en kit ma. Abedo ka neno odilo pa Uganda Cranes nino ca. Acwalo dii mubedo tye ngat acel. Ngat acel. Dong sector me ma wan otiyo iye. Dong me dok i lok amao ni obibedo lubar yen keken, lumyen kwon keken. Dong wan aye dong wabedo security ma dong ber mada pien komwa tek. That is not right. An aneno calo watye ka dok adoka cen dok piny kare ducu diki dok nongo wadok loyo ma cen. Cabit anyen nongo dong watye marac loyo. Tutwa, pwoc i komwu me winyowa. An amito apwo in tutwal. Wabibedo ka nywako tam madwong keken i lokke ca kene ineno. It looks emotional. Wadonyo i kit ma nongo wanongo gin odonyo i komwa tutwal. Litone wanongo pien ingeyo loko jami akaka. Tutwal ka dong itye ka neno anyim, in itye i nywal, itye i dog nywal, ineno lutino ma megi, ineno kit ma nongo pinye tye kwede, ci ineno calo iwacci ibiweko lutino ka marac tutwal. En omiyo waloko lok ka ma eni. Co ka waromo kwanyo wunu jami ego ma walokogi-ni, waketogi wunu i tic. Tam mogo mabeco olo to nongo in ineno acel aryo ki iye kakany ikwanyo wek okony in. Doko lamemba, iromo doko lamemba me Lakwed TV kun nongo idiyo ka moni ma kiwaco ni join wek nongo imi bene kony botwa i kom jami ma nongo wan watimo. Iromo subscribing channel ma megwa me Lakwed TV ki dong bene cing moni ma tye ka malo in iromo diyone wek nongo imar tic ma megwa. Wek tammi bene ka kenyo wek nino me lacen ka wan wadugu nongo wangeyo gin ango ma in iloko iye dok bene waromo gamone. Jojok ka malo, Rwot omed botwu gum. Pwoyo.